He mana nui i te ao kaiako reo Māori, heoi kei te āwangawanga a Tāwhirimātea rāua ko Kaa Williams mō te nui o ngā tūranga kaiako reo Māori hei whakakī me te tokoiti o ngā tāngata kāore i te whai i te mahi hei kura māhita, hei whakaako i te reo ki ngā tamariki. Kei a Te Okiwa McLean tēnei pūrongo. Tokorua nō Kura Tawhito e nanaiore tonu nei ki te whakapakari i ngā kaiako reo Māori. Me e whakarata rātou ki te ao Māori me te reo. He rahi ki ngā āhuatanga ātaahua kai roto. Kei te kaha āki a Kaa rāua ko Tāwhirimātea Williams i te iwi kia whāia te ara o te whakaako i te reo Māori, inā rā te tokoiti o te hunga e whai ana i taua ara. Kare tino mōhio he aha ai, engari pea mai nā kura kāre anō i whakaratahia tēnei mahi, te whai i te mātauranga hai painga mō nā tamariki. Rahi tonu nā tauira Māori kei te hoka hokia haere ki nā whare wānanga, mahi hei tākuta, hei rōia, and he pai tonu tērā. Engari ko tō ō māua hiahia i konei, kia noho tonu mai he tangata hei whakatupu i ngā reanga i tipu ake nei. Kua hia tau nei rāua tahi e whakaako ana i te reo me te whakapakari anō hoki i ngā māhita kura kaupapa Māori. Ehara ko te reo anahe kei te whakaakona, engari ko te ao Māori whānui. Ko te reo kei te whakaakohia ki ngā tauira o Te Wānanga Takiura, ko te reo o te ao Māori. te tikanga Māori, te mātauranga Māori, te whakaaro Māori, te wairua Māori, te hinengaro Māori. Karekau te reo i taka mai te whārangi o te pukapuka. Ka, ka taka mai i ō māua wheako i rā, mō, mō mōhio matatau ki te ao Māori. Hei tā rāua inā kē te hiranga nui o te whakaako i te reo rangatira, ki te kore he kaiako ka pēhea te māhorahoratia o te reo. Ko te hoatu i tō katoa ki te tauira. Nā, ko ia me tipu ia i roto i, i ngā, i ngā, i ngā pukenga katoa ka hoatu e koe ki a ia. Me tipu i reira, engari me pārekareka anō ki a ia. Kia mōhio tonu ia he mana tō te Māori. Me te whakahau ki te whakaminenga. Haramai ki te wānanga takiura. Haramai ki konei ako ai i te ao Māori, i te reo Māori, me te matatau te mōhio me pēhea te whakaako i ngā kaupapa katoa i roto i te ao Māori. Ina ko te otinga ake he whakangungu i te tangata kia noho he tangata pai, hei whakapanonu i te tangata kia noho he tangata pai i roto i tōna reo, i roto i tōna ao Māori me te Pākehā, ehara ko te Māori anake. Ana, kua puta te karanga. Te Okiwa McLean, Te Karere.